Chini joto takhuk bukhuk tei sara biswoni hamkrai Thakur thani chwng sanlai 3 minute nam khlainai. Namni jora wngkha. Bande Purushottamam, Bande Purushottamam, Bande Purushottamam. Joy Guru. Tini kwthar satsongo jugani nai chini borom gwnang Isto Pran Thakurni jajok kormi chini Ratan Tripura dada, Damsora satsongo kendroni simi. Tai tini kwthar satsongoni Tripura okra purohit chini borom gwnang Isto Pran Thakurni Ritwik bwtai, borom gwnang Nopuranjan Debbarma, Ampura satsongo kendroni simi. Tai boni dagi jamo bai ang tini kom thingnai Gopon Bikash Debbarma, Damsora satsongo kendroni simi. Tabuk satsongoni raida onusare chwng tabuk Sot Gronthari pat digi thanai. Tini i kwthar satsongo o poilano Thakurni yak bai thangma swijak Sotanosoron Bangla tei Kokborok pori khna rinai chini borom gwnang Isto Pran Shambhu Charan Noatia, Anandabug, Mohanbug, Sipahijola district ni simi. Ang Shambhu dano koijao, Sotanosoron pori khna rinai bagwi. Joy Guru Shambhu da. Joy Guru dada. Joy Guru. Joy Guru. পরম দয়ালু পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুরের শ্রীহস্ত লিখিত গ্রন্থ সত্যানুসরণ থেকে কিছু অংশ বাংলায় পাঠ করছি। যতদিন তোমার শরীর ও মনে ব্যথা লাগে, ততদিন তুমি একটি পিপীলিকারও ব্যথা নিরাকরণের দিকে চেষ্টা রেখো। আর তা যদি না করো, তবে তোমার চাইতে হীন আর কে? তোমার গালে চড় মারলে যদি বলতে পারো কে কাকে মারে, তবে অন্যের বেলায় বলো ভালোই। খবরদার, নিজে যদি না ভাবতে পারো, তবে অন্যের বেলায় বলতে যেও না। যদি নিজের কষ্টের বেলায় সংসারী সাজো, অন্যের বেলায় ব্রহ্মজ্ঞানী সেজো না। বরং নিজের দুঃখের বেলায় ব্রহ্মজ্ঞানী সাজো, আর অন্যের বেলায় সংসারী সাজো। এমন ভেলেও ভালো। যদি মানুষ হও, তো নিজের দুঃখে হাসো, আর পরের দুঃখে কাঁদো। নিজের মৃত্যু যদি অপছন্দ করো, তবে কখনো কাউকে মরো বলো না। Shanti, shanti, shanti. Maya gwnang Sri Sri Thakurni kwthar yak baithang bai swijak Satyanusaran Kokborok bai porijak. Jeswk sal nini bwsago tei khao sajakmano siwano, aswk salno nwng misro masano phano sajakmani yak tak rina bwkhak chaitok di. Tei aboswk phano tumung khlai liya hinkhe, nini sai nisurale tei sabo tongnai? Nini khangaro thapra rikhe tumungno sawi mankhe sabo sabono thapra ri? Hinkhe buini phuru bo sadi kaham naidi ku. Baithang tumung wansugwi manya khe, hinkhe buini phuru bo sanani ta thwngdi. Tumung baithangni kosto man tongmani jorao nok nukhungni tongmung tongkhe buini jorao bo sipwlaijak ta wngdi. Bini sai baithangni dukhu man tongmani jorao sipwlaijak wngdi, tei buini jora khe nok nukhungni tongmung tongdi. Omo hai tongmungno kaham. Tumung borokno hinkhe baithangni dukhuo mwnwidi, tei buini dukhuo kapdi. Baithangni thwinano tumung hamjakya wngwi wngkhe hinkhe kunu phuru phano kebono bo thwidi ta hwndi. Tong kwchang, tong kwchang, tong kwchang. Joy Guru dada. Joy Guru, belai belai hambai chini borom gwnang Istopran chini Sombudano ekdom srai srai khlaino Thakurni yak baithang bai swijak Satyanusaran Bangla tei Kokborok pori khna rikha. Nono belai belai hambai. Thakur thani ang prarthana khlaio, nwng teisa kaham kwrwng khlai tongwi Thakurni je rokom naima hai khlai nwng tong manthung, tai nini sara Sipaijala district o jate nwng jate jotono no twidulwi tong manthung hwnwi ang Thakur thani prarthana khlaio. Joy Guru. Abo haino hai Thakurni nangkukmani bijap chini Sastro tai Sodachar Sutro Grontho pori khna rinai chini borom gwnang jwk Anjali Tripura ma Damsora Satsang Kendroni simi. Joy Guru. Je manjaknai jotono no joy Guru. Maya gwnang Sri Thakurni Sastro Sodachar Sutro Grontho ni simi kisa pori khna. তোমাদের রন্ধনশালা যেন এমনতর পরিষ্কার ও পরিচ্ছন্ন থাকে, যাতে ওই রন্ধনশালার আবহাওয়া সংক্রামিত হয়ে তোমাদেরকে সংক্রমণ করতে না পারে। রন্ধন কার্যে নিযুক্তদের স্বাস্থ্য যেন সহজ ও ব্যাধিমুক্ত থাকে, সচ্চিন্তা ও সদাচার পরায়ণতা নিয়ে। রন্ধনশালায় প্রবেশ করতে যে সমস্ত কাপড় চোপড়ের প্রয়োজন, তা যেন বিশেষভাবে পরিশুদ্ধই হয় এবং তা যেন আলাদাই থাকে। যে কাপড় চোপড়ের দ্বারা কোনো প্রকার সংক্রমণের আশঙ্কা না থাকে, এমনতর তীক্ষ্ণ দৃষ্টি রেখো। বাসি কাপড়ে বা বাইরে থেকে এসে সেই জামা কাপড়ে রান্নাঘরে ঢোকা সমীচীন নয়। কাশি, হাঁচি, হাই তোলা ও কথা বলতে হলে বাইরে গিয়ে তা করে হাত, মুখ, নাক, চোখ উপযুক্তভাবে প্রক্ষালন করে আবার রন্ধনশালায় ঢুকো। রন্ধনশালার ইত্যাদি স্পর্শ করে জীবাণুনাশক পদার্থের দ্বারা হস্তাদি প্রক্ষালন পূর্বক রন্ধন বস্তু স্পর্শ করো, এ যেন ঠিকই মনে থাকে। রাঁধতে রাঁধতে মুখে কিছু না দেওয়াই ভালো, দিলেও উত্তম রূপে মুখ প্রক্ষালন পূর্বক রন্ধন কার্যে নিযুক্ত হওয়া উচিত। কারো এক আদতু ব্যাধির লক্ষণ দেখা দিলে সম্ভব হলে তার পক্ষে তখন রন্ধনশালায় না যাওয়াই শ্রেয়। রন্ধনশালার প্রস্তুতি ও পরিবেশনে বহু লোক নিযুক্ত হওয়া খুব ভালো নয় তো। রন্ধন কার্যে যারা নিযুক্ত, তারা ছাড়া অন্য কারো ভক্ষ্যদ্রব্য স্পর্শ না করাই ভালো, এবং যারা তা করতে বাধ্য হয়, তাদের উপযুক্ত সতর্কতা ও পরিচ্ছন্নতার দিকে নজর রেখে তা করা উচিত। জীবাণুনাশক পদার্থের দ্বারা হাত, পা, মুখ ধোয়া, পরিশুদ্ধ কাপড় চোপড় ইত্যাদি ব্যবহার করা তাদের খুবই সমীচীন। মনে রেখো, প্রত্যেকের অন্তরেই ঈশ্বরের আশীর্বাদ জীবন্ত হয়ে চলেছে। তাই মানুষের ভোজনাদি ব্যাপারেও এমনতর সাত্ত্বিক নীতি অবলম্বন করা খুবই উচিত। নয়তো তুমি তো কন্দভ্রম হবেই, আর যারা তোমার অন্ন পানীয় গ্রহণ করছে, তার ভিতর দিয়ে তারও শরীর ও মনে দুষ্ট হয়ে উঠবে। বাণী সংখ্যা 78। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। জয় গুরু। Joy Guru, belai belai khwnatotok khlaino Thakurni Sahitya tei Sudachar Sutro Grontho pori khwnarikha chini borom gwnang juk Anjali Tripura ma, amno belai belai hambai. Thakurni thani ang prarthana khlaio, nwng teisa kaham kwrwng khlai tongman bisingtwi khlaiwi nini bwsa bwtwi bwsai sara para protibesino jotono jate istomoi khlai tong manthung hwnwi ang Thakurni thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tabo haino hai Thakurni je bwrwi rokni panda swijak, Nari Niti bijap pori khwnarinai chini borom gwnang juk Bondona Debbarma ma, Dupsora, Ampura Satsongo Kendroni simi. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Khwnao. Khwnao na, khwnao na. Pori di. Shri Shri Thakurni Nari Niti. বিষয়, সাজসজ্জার প্রয়োজন ও বাহুল্য। নারীর সাজসজ্জা, পরন পরিচ্ছদ, চলন চরিত্র এমনতর হওয়া উচিত, যাহা পুরুষের মনে একটা উন্নত পবিত্র সদ্ভাবের সৃষ্টি করে, আর ইহা সুপ্রজননের ও মানুষকে সদুদ্দীপ্ত করারও একটা উত্তম উপকরণ। ইহার বহুলতায় বাহুল্যকেই ডাকিয়া আনিবে। সাবধান হইও। বাণী সংখ্যা 26। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। জয় গুরু। Joy Guru. Belai belai khwnatotok khlaino Thakurni Nari Niti Grontho pori khwnarikha chini borom gwnang juk Bondona Debbarma ma. Ang Thakurni thani prarthana khlaio, nini bektigoto, paribarik, pariparshik jate susto tongwi, jate istomoi khlaiwi, Thakurmoi khlai tong manthung hwnwi ang Thakur thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tinini ei kwthar satsongo o Thakurni Sotgrontho porimani panda orono paikha. Tabuk chwng aste Thakurno lobwi rwchapmani panda o chwng habainai. Tinini ei kwthar satsongo poila ono Thakurno lobwi rwchabwi khwnarinai chini borom gwnang Istopran Shrestho Debbarma dada, Sonkhola, Ampura Satsongo Kendroni simi. Joy Guru dada. Joy Guru dada. Hello. Ei, khwnao, khwnao. O, dakon. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Norok ringwi thangdi maya gwnang Aphano. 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 Ringwi thangdi maya gwnang Aphano. Ringwi thangdi maya gwnang Aphano. Koliwo bole phaikha borok Narayon. Koliwo bole phaikha borok Narayon. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Tabukbo bono maya hinkaile tei waisa mani glak munuisu jonom. Tabukbo bono romya hinkaile tei waisa mani glak munuisu jonom. Jora lai romkhe tai bono maya. Jora lai rom khe tai bono maya, jora lai rom khe tai bono maya, jora lai rom khe tai bono maya. Jora tongsani bono khao chobdi, jora tongsani bono khao chobdi. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Tini kolini paithago onukulni goron bai borokni Narayon. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khwnathothok khlaino Thakurno lobwi rwchabwi khwnarikha chini borom gwnang Ishtopran Shrestha Debbarma dada. Aboni bagwi ang Thakur thani prarthana khlaio, nini bektigoto paribarik pariparsik jate susto sobol tongwi Thakurmoi wngwi Ishtomoi khlai tong manthok hwnwi ang Thakur thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tabuk haino hai Thakurno lobwi rwchabwi khwnarinai Damsorani chini Antora Debbarma tei GKC Debbarma, Damsora Satsongo Kendroni simi. Ang borokno koijao, Thakurno lobwi rwchabwi khwnarinani bagwi. Joy Guru. Joy Guru. Rwchabdi. Priyo kwthar salo, Bharat puri ayo, Jayo Radha Radha, Jayo Radha Radha. Tini o kwthar salo, malai laio suri laio, Rwchap laio Radha Radha, Rwchap laio Radha Radha. Radha, Radha, Radha Mo. Rwchap laio Radha, Radha. Rwchap laio Radha, Radha. Radha, Radha, Radha Mo. Radha, Radha, Radha Mo. Rwchap laio Radha, Radha Mo. Rwchap laio Radha, Radha Mo. Tini o kwthar salo, malai laio suri laio. Rwchap laio Radha, Radha Mo. Jai Guru. Jai Guru. Belai belai khwnathothok khlaino thakurno lobwi rwchabwi khwnarikha chini Antora Debbarma ma tei boni group. Ang thakur thani prarthana khlaio, borok jate susto sobol tongwi, jate buma buphani okra chakrani kok khnawi jate choli manthong, thakur moi khlai tong manthong, tai norok ni rwchapmani bisingtwino nongni sak chalairokno jate thakur moi khlai tisai manthong, sijari manthong hwnwi ang thakur thani prarthana khlaio. Joy Guru. Abo haino hai thakurno lobwi rwchabwi khwnarinai chini borom gwnang jwk Droupadi Debbarma, Ampura Satsang Kendra ni simi. Joy Guru. Joy Guru, khwna khwna. Joy Guru, khwnao, rwchapdi. বাধা আরে দেখো না। হরি বলে ভাষায় কেন তারে ডাকো না। হরি হরি দিন ফুরায় গেল, পারের সময় কিন্তু হরি হরি দিন ফুরায় গেল, পারের সময় কিন্তু পারের সময় কিন্তু হলো না। Jai Guru, Jai Guru, Jai Guru, Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru, Jai Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru. Joy Guru, Joy Guru, belai belai khwnathok khlaino Thakurno lobwi tumul kirton bai khlai khwna rikha chini borom gwnang khe juk, chini Drupadi Debbarma ma, Ampura Satsang Kendro ni simi. Belai belai hambai, belai belai khwnathok kha, Thakur ni thani ang prarthana khlaio, nini byaktigoto, paribarik, pariparshik jotono twiwi, twi duloi nwng Thakur ni jerokom naima hai khlai nwng tong manthung, istomoy khlai tong manthung hwnwi, anonde tong manthung hwnwi, sukhi santite tong manthung hwnwi ang Thakur ni prarthana khlaio. Joy Guru. Abo haino hai Thakurno lobwi kaisa kirton khlai khwna rinai chini Thakurni ekonishto bhokto, chini borom gwnang Istopran Mongol Debbarma, Lolit Bazar, Jirania West Tripura ni simi. Joy Guru Mongol da. Kaham khe de khwnai, khwna khwna ani yango. Khwnao. Joy Guru, Joy Guru. Belai belai khwnathok khlaino tumul kirton bai khlai khwnarikha chini borom gwnang Istopran ni Thakurni eknishto bhokto chini Mongol da. Belai belai hambai, belai belai khwnathok kha. Aboni bagwi ang Thakurni thani prarthana khlaio, nwng kaisa obohai khlai kaham kaham rwchapmani bisingtwino ekdom sara Tripura ni chini borokno sikari manthok hwnwi. Tai pasapasi Thakurni thani ang prarthana khlaio, Thakurni je poncho bidhan, jojon, jajon, ishtobriti, sostemi, sadachar, jate nini songsaro ekdom poripurno khlai palon khlai manthok hwnwi ang Thakurni thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tabo haino hai Thakurno loboi teisa tumul kirton rwchabwi khwnarinai. Chini borom, chini Istopran Deboprasad Tripura tei Sujata Tripura, Damsora Satsang Kendro ni simi. Joy Guru. Joy Guru. Thakur ji की वाणी, परमानंद की खानी। ठाकुर जी की वाणी, परमानंद की खानी। अब सारा जगत से गुण देना। Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume. Sansar sara jhume na, sansar sara jhume na, jhume na, jhume na, jhume na, jhume na. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Hare Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Sansar sara jhume na, sansar sara jhume na, sansar sara jhume na, sansar sara jhume na. Radhe Radhe kirtan gave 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 sansar sara jhume na. Sansar sara jhume na. Sansar sara jhume na. Jhume na, jhume na, jhume na. Jhume na, jhume na, jhume na. Sara jagat se jhume na. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Sansar sara jhume na. Sansar sara jhume na. Jhume na, jhume na, jhume na. Jhume na, jhume na, jhume na. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Radhe Radhe kirtan gave sansar sara jhume na. Jagat mein thari bhati परम पुरुषोत्तम जय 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 भला, परम पुरुषोत्तम जय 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 भला, सत्संगे झूमेला, सत्संगे झूमेला, सत्संगे झूमेला, सत्संगे झूमेला। रे जय राधे राधे कीर्तन गावे संसार सारा झूमेला। जय राधे राधे कीर्तन गावे संसार सारा झूमेला, संसार सारा झूमेला, सारा झूमेला, संसार सारा झूमेला, संसार सारा झूमेला। जय राधे राधे कीर्तन गावे संसार सारा झूमेला। जय राधे राधे कीर्तन गावे संसार सारा झूमेला, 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 सारा जगत में। Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khwnathok khlaino tumul kirtan da khlai khwnarikha chini isto pran, chini chwrai kaham, chini Deboprasad Tripura, tai Sujata Tripura ma, Damsora Satsang Kendro ni chini. Belai belai khwnathok khlaino Thakurno lobwi rwchapwi khwnarwkha. Oboni bagwi belai belai hambai. Thakur thani prarthana khlaio. Norok taisa obohai khlai umul kirton rok khlai rwchapmani bisingtwino norokni sak chalairokno jahate sicharwi manthung, tei Thakurmoi khlai tisai manthung, tei norok jahate buma bupha okra chakrani kok klam khwnawi jahate Babai dada, Obin dadani khachuksa wngwi tong manthung hwnwi ang Thakur thani ang prarthana khlaio. Joy Guru. Joy Guru, tinini ei kwthar satsangoni raida onusare tinini tabuk Thakurno lobwi rwchapmani panda chwng orono mwthakrikha. Tabuk aste aste chwng Thakurno lobwi koklam salaimani pandao hablainai. Tinini ei kwthar satsango poilaono Thakurno lobwi Thakurni koktwmarok sai khwnarinai chini borom gwnang Thakurni ekonishto bhokto, ishto pran chini Bolendro Debbarma dada, Dam Thakur para, Ampura Satsanga Kendro ni simi. Joy Guru dada. Joy Guru. Khana khna. Khwnao, khwnao. Acha, acha, Joy Guru. Poromo Doyal Porom Premmoy Sri Sri Thakur ni chorono koti koti khulumo. Porom Aradhya Jagat Janani Sri Sri Bormani yakmo khulumo. Porom Pujyo Pado Sri Sri Bondani yakmo khulumo. Porom Pujyo Pado Acharya Dev Sri Sri Dalani yakmo koti koti khulumo. Porom Pujyo Pado Sri Sri Babai Dano khulumo. Porom Pujyo Pado Sri Sri Obin Dano koti koti khulumo. Tini o online satsangoni purohit tei oro manjak tongnai Ritwik dada song tei Istopran ani guru bhai, mai gwnang ama song, mwnai song, jotono ani Joy Guru tei khulumgo. Isto prosongo khai bas kwrwi tei tamo sanai Thakurni kokno. Thakurni kok to onek kwbang. Saya bo sabaiya. Khwnakhai bo onek khwnatongo. Jai hok, tini ang Thakurno mankha. Dikha manai ani dikha je rinai dada no saka. Dikha mane dokhota. Dokhota mane swrwngnani, tamno swrwngnani. Hingke nwng unnoti wngnani, hamnani, chanani, somosto kisu no o Thakurni dikha ni madhyome no wngo. Hingke Thakur tei sakha, nwng ano chairana rikhe ang nwng sullo ana rwnai. Abo Thakurni kok sajak tongo. Tarpore Thakur dikha manwi, Thakurni o dikha manwi nwng sob somoi anondo khai tongdi. Anondo khai tongnani, tamo khe anondo khai tongnani. Ei tabukni poristiti bo je chwng je o Babai Dani je ashirbad wngwi je online satsongo o manjagwi khwnawi je bwswk khwnathok, bwswk je tongthok, obo tei tamo hin sajaknai, abo sabo sabaiya. Jara naki tabuk bo Thakurni dikha maya, borok kintu obono sai maya. Thakurni dikha manwi bo jara sostoni bidhan twi choliya rok, bongno bo ang kisa sana muchungo. Tamo hwnkhe ba dikha naharwi jodi sostoni bidhan twi cholikha hwnkhe, sostoni grohon khaikha hwnkhe, jibono nwng unnoti wngnai no wngnai hinwi Thakur sama tongo. Hwnkhe apod bipod hoite bo nwng obo rokha mannai. Tabukni je poristiti, je mohamari, chwng kiriya, Thakur sao, nwng sabdhan khe tongdi. Niti bidhan bo ri rikha, chwng obono manwi cholikha khai, chwng tei kirina kwrwi. Obo Thakurni bidhano tei Babai Dabo saka, nwng je kok khnai cholidi, cholikha hwnkhe nwng unnoti wngnai. Abo sawi khna rwo. Tarpore ang thajing samani wngkha, sostoni bidhan twi cholikha hwnkhe borok unnoti ebong apod bipod hoite mukto wngo. Ang abo kaisa sai khna rwna ekta chini guru bhaini ekta ghotona no ang sai khna rwna muchungo. Pai khna dada. Hello. Kha khna? Jai Guru. Khnao, khnao, sadi. Hello. Oh, acha, acha. Khnao, khnao. Ekta, hingke ani ekta ghotona guru bhai ni, bahai da phaiphuru ekjon guru bhai sostoni nahaka, bahai da thani. Sostoni naharwi, mane bini kahini ang sasukliya, kisa saliya, mane ang ko short khe sai thangkha do. Bahai da thani sostoni bidan naharwi bo cholikha. Choliman pore bini apod bipod hoite bo aste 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 mukto mankha. Mukto manwi bo ekdino hothat khlaiwi bini age onek kisu ghotona khaimani tongo bo. O ghotona hoite teisa ahai na hai bini bipod wngwi phaikha. Bipod wng phaiphuru thana hoite case phaikha tamo ekjon bipod wngwi. Mane bo ek somoyo lama hamya o himwi bini bibhinno rokom case wng thangkha. Case wngmani pore abo paithang phano teisa uthali phaiwi bono warrant phai sobaikha bono romnani bagwi. Thakhun wngkha, thana hoite police rok. Aphuru khe bo sakha, bo kharwi ma tongkha. Kharwi tongmani pore chini guru bhai rok bai, Ritik da rok bai jogajog khai yakoi. Tam khe hamnai, mung putwi khe tam wngnai, bo jogajog khai, ukil rok bai romwi yak, ukil no romwi yakoi, bo salaikha. Salaiman pore ukil sao bono, nwng soyang nwng niji thangwi ma manjagwi nai, court o thangwi. Court o thangwi manjakha hwnkhe nwng rehai wngnai. Erpore tei rehai kwrwi. Hwnkhe bo gosikha. Ang thakhuni si jokhon sostoni bidan grohon khai, unnot, mane, wngna hwnkhe, apod bipod hoite se mukto wngna hwnkhe, thik ase, ang thangsinai. Abo khe bo ukil bai salai yakoi, rang puisa bo temon besi kwrwi bini, bini ja tongmani, buini thani lebar tebar khai yakoi jesa mano a rangno sude nahar yakoi bo thangkha, ukil bai malai. Court o thangkha na emon wngkha, bono sakha, nwng 14 din jail hajat o ma tongnai. Ukil samani. Hingke ukil samani pore bo gosikha, thik ase, ang jail hajat o tongnai. Erpor ani case khalas wngmani bwla, hingke wngnai aste aste bichar wngwi khalas wngnai. Hinwi samani pore khe bo tam khaikha, sosni to kwthar tongna nango, sosni bidan tongnani gamsa kwtal kangnai paikha, istipiti puisa tlangkha, o tikhlai bo court o thangkha saichungno. Thangwi akoi jail o se tongna nangsigo hwnkhe ba bo tini thangkha ta. Thangwi court o thangwi jokhon te bini bichar wngkha, bichar wngmani pore bono sakha je nwng to jail o 14 din ma tongnai remand o. Abo khe bo hothat khlai bo tam khaikha, nam khaimang khaimang babai dano soron khai bo nam khai tam khaikha. O judge no bo sai khika. Bole, "Sir, ang to sostoni khaio, ang to jail o thanai, kintu ang nije songwi ma chanai alada, ang niramis buji. Ang nije songwi chanai, niramis buji, ang tam khai chanai, ano kisa bidan dide nang. Ang sostoni khaio. Ang babai dani madhyome sostoni mankha, ang sostoni palon khaio." A judge bo tam sai saka, "Hai, tam man kok abo?" Loge loge no bin bo ukil no nungwi bo saka, "Ei, bini jabindar rok tong, hothat khe na than tabuk bising bono khobor khaidi. Jabindar kaisa phano kwrwi bini. Kebo kwrwi, kaisa phano thanai kwrwi. Gosiya bo to jail o se tongnani." Olkhai hothat khlaiwi aptwi 1ta 1:30 rok baji khna. Hothat khe ano khobor sobaikha. "Nwng tabuk bising ano uddar khai phidi. Gangtham khainani nwng ani jamin ma wngnai. Hai, ang nini jamin bahai khe wngnai? Chwng to chakri khainai, chakri khaigwi to salary certificate sara jamin wngmaya. Hingke tam khainani, nini jagani dolil tubui nwng tabuk bising phaidi. Hothat khai ang jagani dolil naharwi 2tani bisingo ang thangwi bono thang sogwikha. Aphuru khe bo sakha, "Ani jamindar phaikha, tak tam khainani sir?" Hingke ani dolil no su khaya koi tam khaikha, o dino no bono jamin hoi, jamin riwi ya koi, bono sakha, ano khe sakha aphuru khe je nwng bono prottekti masono ekbar khlai bono jamin marinai, hingke nwng jamin, hingke nwng se wngnai, aboni dai wngkha nwng. Hwnwi ano saya khe ang bono jamin o tubuphaikha. Aphuru sakha, 1 mas, 1 mas ya, maso ekbar khai. Amtwi 5-6 mas ni rimani pore khe hothat khe bini final bichar wngnani order phai sokpai rikha. Final bichar wngmani dino khe waisa phano khalas. Hingke abono sostani bidhan palon khaikha hingke Thakur je bwtwi khe mukto ri. Abo Probhu kaisa saimano. O je Babai da himani, bo to Babai da tang sai himaya, Babai da bai ang sostani bidhan mankha. Himani loge loge se bo bono opi khalas khe rikha. Bo tabuk bini ahangko hoite case hoite waisa khalas ses. Hingke ang abono sana muchungo chini guru bhai rok bo tabuk bo jara sostani bidhan, sostani grohon khaiya rok, jodi sostani khai khe apod bipod hoite onek rahai wngo. Ang ani obhiggota ang samani abo Thakur, jani ang abo porikha ang saimankha je sostani bidhan khai borok je bwtwi wng, unnoti to wngnai no wngnai, ruk suk hoite mukto wngnai. Tei ang tam sajlai. Tini o online satsongo ang to hai bisi obos kwrwi. Hingke tini manjak tongnai jotto guru bhai guru bon no bongni hamari prarthana khai Thakurni thani ani isto proshno kisa khaimani ang orono ma khaikha. Joy Guru. Belai belai hambai. Bolenda, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Ar bumi sai ya. Joy Guru jotono. Belai belai hambai. Chini borom gwnang Isto pran chini Bolenda no. Ekdom Thakurni bastob lila ghotona, Thakurni bastob doya ni kok sai khna rimani bagwi. Je Thakurni je poncho bidhan jara palon khai tongkha khai, Thakur tamkhe bachiri o doyani kokrok sai khna rikha. Ang belai belai hambai. Ang Thakurni thani prarthana khlaio. Nwng to Thakurni ulono tongo, Thakurni khurubino tongo. Kaisa ang prarthana khlaio, nwng kaisa kaham kwrwng khlai tongwi, jate jotono no Thakur moi khlai tisai man tongwi ang Thakurni thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tamo haino hai Thakurni koktwma sai khnarinai chini borom gwnang Isto pran Thakurni jajak kormi Roton Tripura dada Damsora Sotsongo khe nwng chini. Ang bono pujao Thakurni prosongo sai khnarinai. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, ani awaj de phai? Govinda? Joy Guru. Phaio dada, phaio. Joy Guru. Khnao. Joy Guru. Bonde Purushottomam, Bonde Purushottomam, Bonde Purushottomam. Porom Premoy Sri Sri Thakurni Sri Chorono khulumai yapharo, Jogot Jononi Sri Sri Boromani yakung khulumai yapharo, Porom Pujobado Sri Sri Bordani yakung khulumai yapharo, Porom Pujobado Acharya Dev Sri Sri Dadani yakung khulumai yapharo, Porom Pujobado Sri Sri Babai Dadani yakungo khulumma yapharo, porom pujo baro Sri Gobind Dadani yakungo khulumma yapharo. Tai o sanja jorani satsongoni borom gwnang purohit dada, tai uro phai mansa phainai Tripura hasteni jotto Thakurni pobitro sopoti Ritik song, tai panda dadi Kormi song, tai ama song, baba song, ani sak chalai jottono no Joy Guru riwi ang o satsongo mano purohit bai nirdesh manwi ni ang Thakurni kok sanani bagwi chesta narwknai. Joy Guru jottono no. Thakurni je satsongoni niyom onusare to chwng 7tani simi mano prarthona di khlaikha, nam dhyan khaikha, sot grontha di pori rikha. Esara chwng puro chini bwskango chini ama song, chini dara song khub khnathok khlaino Thakurni bhojon kirton rok rwchaphlaikha. Tai ani swkangno puro chini shraddheyo Bolenda khub khnathok khlaino je bortoman somoyo je Ishwar nirdesh tongmani je soyong babai dada je samani kok je Tripura hasteo je mane onek dikha je ongkha tabuk dikhano chwng bini bwtwi khe bad tongnani tai chini je Tripura hasteni Guru bhai rokno je chwng bwtwi khe je Thakurni je sosteni bidhan mane palon khlaina bagwi je bo kobokmani aboni bepare bo boro sai khnarikha. Chwng jottono jate bini sama mote chwng je mane babai dadani je ashirbad motabek chwng jate chwng chole mano, abo chwng jottono uansuk thai. To abono oro to daily no satsongo choli tongo, emon daily no chwng Thakur isto prosongo khlaio. Kintu ekta kok, eta real sotto, jodi chwng chini bwkhao jodi oi je Thakur je bini Sotyanusorone samani je tinta jinis chini otonto proyojon, oi tinta mane manwi kha je Thakur je bini Sotyanusorone samani biswas, nirbhorota ebong atmotyag. Oi tin, mane tinta manwi jodi chini bwkhao mane chwng jodi uansuk maya hinkhe chwng Thakurni je rommani ba Thakurni je chwng bortoman somoye chwng jeta khlai tongmani abo kintu britha. Aboni bagwino Thakur puro Sotyanusorone saka je ei tinta jinis chwng jara sotsongi rok oti abosyok abono mane thai. Aboni bagwino bo oro bini Sotyanusorone je samani kok je ভাব বিরুদ্ধ ভাব দ্বারা আহুত বা অভিভূত না হয় তাই বিশ্বাস। বিশ্বাস না থাকলে দর্শন হবে কি করে? Thakur saka je biswas chini bwkhao jodi tongya khai, chwng kintu Thakurni je mukthang je chini bwskango je lila tongmani, chwng kintu abono romwi maya. Romwi mayani bagwino chwng onek somoi chini mane bujina kosto wngo je bortoman somoi chwng je somoi chwng Deoghor o thango, a somoi chwng nukjago je mane bokto brindo rok je porom pujobado Acharya Dev Sri Sri Dadani bwskango je Nath Mondobo je achugwi tongmani somoyo je Acharya Dev tamo tamo sa kok, kintu emon mane sukho bhabe sao, kintu chwng to haktalni simi khali mane bukhuk mangse loreman nugo, kintu chwng mane erokom chini sadhona ba chini je sinani moto capacity kwrwini bagwi chwng kintu buje maya. Kintu jara sottikare bokto, borok kintu sotik bhabe borok sai mano. Je mane borok mane bukhuk lore mani nugino borok sai mano je Acharya Dev tamo sawi tong ba tamo bujirina nai. Borok kintu sawi do, samani pore chwng aro nukjago je desh bidesh ni hoite koto boktorok thango mane bibhinno somosya twi mane loge loge aro to mane emnite chwng thangkai nukjago je Deoghar o je Acharya Dev ni aro je mane bini parshod je mane khorokgwnwi tongo sob somoi je bibhinno boktorok je borokni bibhinno somosyano somadhan rinani bagwi borok kintu ekbare mane prohori moto borok ekbare phungni simi eba Acharya Dev joto somoi porjonto bo nat mondobo achogo, oto somoi porjonto no borok mane oi je bibhinno borokni je somosya somadhanni bagwi borok ekbare bo khe tongo. Mane borokni madhyomeno je borok je somadhan songe songe no manwi rio. Kintu oi je nukjago borok je borok to aro tongte tongte borokni je sadhana shokti rok emon bhabe bare kha borok mane Acharya Devni kok mane borok nimise mane bujai na mano, na manini pore je bhokto brindorok je somosya rok mane somadhan riwi roho. Apino mane chwng nukjago je Porom Pujo Bado Sri Sri Babai Dadani arobo apino line je phungni simi je mane prarthonani poreno to aro mane Porom Pujo Bado Sri Sri Babai Dada bini je jekhane achokmani jaga thangwi achogo. Oi achokmani pore chwng nugo aro je busuk line hajare hajare borok rokni bini bibhinno somosya twi borok aro mane nibedon khlaio. Atwino mane thik jerokom Thakur tongphrugo je mane Thakur jerokom bhokto brindono je somosya somadhan khaimani nimise atwino mane chwng to mane Thakurni somoy to chwng manliya, porborti somoyo to chwng Bordhano bo chwng mane bini mane je lila rok chwng nuknani mane bhagyo wngliya, kintu bortoman somoyo je mane Acharya Devno nukhaino chwng sijago je Thakur je chwng mane bibhinno YouTube o je nukmani Thakurni je jibo dosa tongphrugo je bibhinno bhoktorok je bubhuti khai bo khaimani thik sei rokomno tabukbo Deoghoro mane Acharya Devni arono chwng mane Thakurno chwng ekbare Thakur jerokom mane achar bebohar jeta khaimani thik sei rokomno Acharya Devni arobo chwng nugo. Tei porborti somoye chwng mane Babai Dadani aro thangkhai thik atwino je mane Acharya Dev Dada jerokom somosya somadhan rimani thik serokomno mane Babai Dada bo thik serokomno ri tongo. Ar chwng je somoy Obin Dada achogo, a somoy bo chwng nugo thik atwino bibhinno bhoktorok bibhinno proshno, bibhinno somosyani somadhan nimise mane mani thango. Aboni bagwino chwng jara sotsongi chini mane prothom daitto wngkha chwng je Thakur je samani o je mane ponchoniti, ponchoniti poripaloni madhyomeno chwng oisob babe chwng mane tongwi buj samano. Tai puro Thakur samani tongo ekta mane alochona mane prosongo o Thakur samani tongo je abo khai ghotona khai 14 Ograhayon 1351 son, tai Ingreji wngkha 30/11/1944. Aro Thakur tongphuruni ekta mane ghotona oro alochona prosongo mane swijak kha. Mane ekjon ma thangwi Thakurno phai nibedon khlaikha, Thakur, Ani, mane ani to khub obab, ang obab, mane buti khlaini, mane oi obab ni hoite ang, mane bo, mane mukti manani hin. Khe Thakur aboni proshno ni uttor saka, jugar kore newa lage, mane nije no abono jugar khlainan, mane bebosta khlainan, mane buti khai obab thang. To tai usa a ma saka je jugar khlainan thangkai to ang buini aro bikha sana nango, kintu bikha sanan to ang khub lachio, ang buti khe abono mane bo khlainani, jugar khlainani. Khe abono pore Thakur saka je nung borokno, oro saka, তুমি যদি মানুষকে দিতে সর্বদা উন্মুক্ত ও অভ্যস্ত থাকো, তাদের যদি করা বলা, হ্যাঁ, ভাবাই আপন করে তুলতে পারো ও তাদের আপন হয়ে উঠতে পারো, তাহলে লজ্জার কোনো কারণ নেই। লজ্জার পিছনে থাকে অভিমান আর অহংকার। Thakur saka je nung je bikha sanan thangmani, oi je lachimani, lachimani mane ukologono kintu je chini je mane obhiman, je ohongkar, abo mane huijagwi tong hwnwi saka. Te oi bikkhai manusher obhiman, ohongkar gole gole beriye jai. Oi je Thakur saka je bikha khlai khlai no je nini je mane obhiman tongmani ba bisingni je ohongkar, ang mo ohongkar khainani, abo kintu mane Thakur saka je bikha sankai no abo mane oste oste gole thango hwnwi sao. Tai Thakur saka se dik diye bikha khora balo. Kintu aboni bagwino mane buini aro bikha sanani bo kintu mane ekdiye kaham no hwnwi Thakur saka. Tai bikha mane sebanu-rager bhitor diye onushilon kora. Thakur saka mane bikha khlaini bo khlai khlai no aro mane seba anurager bhitor diye onushilon kora. Atwi saka ta. Te aboni bagwino chwng je tabuk je sadharonoto chwng je Thakurni orgorok je songroh khlaimani. Kintu oi songrohni khetre bo chwng kintu actually mane chini je samani Thakur je chini je mane jate songroh mane khlailan ya. Kintu aboni bagwino chwng oro jara chwng kono ekta sotsongo mondir, chwng kono ekta istor adi chwng no khlaio. Aboni bagwino Thakur saka je oro to emni to sajakno tongo je babai, porom pujo bado je babai dada je samani je kuno Thakurni orgo jate chwng mane jottoni aro jate chwng thangwini collection khlai mano. Emonki utsobadi phano ongthong, esara mane kono ekta mane mondirni mane nirman karjo phano ongthong, ba mane joto borokni aro chwng thangmano usukno mongol, mane je rinainibo mongol ongo, tai je thangwini songroh khlainai je binibo mongol. Aboni bagwino mane je mane porom pujo balo siji babai dada je samani je chwng je Thakurni orgorok collection khaina thangkai maximum no somoi no chwng nukjago je somoi kom hi chwng sadharonoto chwng jara besi besi orgo ri mano atwi udaharno chwng selection khlai chwng thangjago. Actually jeta cholei tongo, atwino chwng khlaijago. Kintu oi je jara 5 taka rinai, 10 taka rinai ba 20 taka rinai, atwi borokni aro chwng komno thangjago. Kintu Thakur saka atwi khlai ongya chwng jara mane 1 taka rinaini aro thangna nangnai, tei jara 500 taka, 1000 taka rinai atwi borokni aro phano thangna nangnai. Kintu ei khetre chwng jate somosto borokno twi jate chwng aro jukto khlai mano, abono Thakur sanmani. To aboni bagwino uro je kaisi je salangnai je chini Bolenda khub naithok khlaino saka je bortoman somoyo je mane isto sosroini bepar. Ang bo arono ekটু mane sana muchungo je oi bepare chini je tabuk bortoman somoyo je isto nirdesh tongmani je chwng jotono sai mano je Acharya Debni je ichha 3.5 koti dikha. Oro chwng kintu protek satsongo no chwng alochona khailaio ba mane bibhinno mane boktorokbo alochona khlai je oi 3.5 koti dikha bwtwi khe khainani. Kintu actually nukjago chwng kintu khali bukhuk baino salaio chwng, kintu mane arde kintu chwng mane porinoto khlaiya. Je tabuk je 3.5 koti dikha je naimani, kintu chwng mane hisab khlai khlai chwng nukjago je sara Bharat borsho bepi je chwng oro je thakurni dikkhito tongmani, kintu 3.5 koti ni above tongo. Kintu oro chwng jodi nijera, mane nijeri uddoge sa chwng jara thakurni dikkhito, chwng jotono jodi mane ekjon ekjon khlai jodi chwng mane borok kwtalno jodi chwng thakurni dikha ri mankhai, kintu 3.5 koti dikha kintu apu se wngwi thango. Kintu thakur, mane porom pujo bado Sri Sri, mane Acharya Dev, porom pujo bado Sri Sri Babai Dada, borok kintu sob somoi oi je chini je idani kale je, mane All India Ritwik Conference o wng thangmani, aro Acharya Dev to soyong babe sawino rikha, tei esara chini porom pujo baro Sri Sri Babai Dada je samani kok je goto lockdown period e mane sara Bharat borsho je chwng mane 2.5-3 lokho moto je lockdown obosthayo phano chwng mane sara sotsongita chwng notun babe mane thakurni dikha chwng mane ririkha sara Bharat borsho. To atwino chwng jara chini sotsongira tongmani chwng chini mane uansukthai je oi sara 3.5 koti dikhano chwng budi khlai mane somporno khainani. To oi khetre somporno khainani thangkhai abono ekta lama je chwng jara thakurni dikkhito tongmani chwng jate nijeni uddog bai chwng chini mane para protibeshino jate chwng jara tabukbo thakurni dikha maya atwi borokno chwng jate kom kore mane ek dui jona khlai jodi chwng mane dikha ri mankhaino oi 3.5 koti dikha wngwi thangnai apu se. Tai tabuk je koroniyo khai mane odikhitono khai dikhito rinani, tai dikhitono, dikhito poribarno khai chwng jate sosroini bari rimano. Abono chini je bortoman somoyo isto nirdesh, tai esara tai ekta bepar tongo je oro to sob somoino chwng alochona khnao je bortoman somoyo je lockdown obosthao je chini je Tripura rajyoni je ashirbad tongmani kaisa je sotsongo upojojona kendro. Kintu oi je sotsongo upojojona kendro mane bortoman obosthao nukjago je sara Tripura o no mane ek rokom no wngkhana bortoman somoy je chini je Damsara elaka kananang mane ekটু mane uro sana muchungo je bortoman somoyo je lockdown period o je Deoghorni simi nirdesh phaimani je istobriti rok nijerano mane jate mane protek maso mane nijeni thanino narwknani bagwi. To oi khetre chwng mane tabuk mane khub ekta to mane oi je thakurni istobriti rok mane koyek mas wngkha chwng Deoghoro mane rohor manya. Kintu mane emon ki family tongo borok je nukjago je borok oi je thakurni istobriti rok sothik babe borok narwkna thangkhe borokni mane onek somosya wngo, je onek somoi mane obab onotonni karone phano wngthong ba kuno subida osubida phano wngthong, Thakurni je o je istobiti rokno mane sabai de cha, kintu chwng kintu protek upojojona o kintu abo chwng khus khobor narwkya. Aboni bagwino chwng jara bishes khlai je uro chwng jara sotsongo upojojona kendro porichalona khlainai chini protekni daitto wngkha chwng jare chini nis nis upojojona kendro o chwng jara sotsongo upojojona kendro porichalona khlai tongnai rok chwng jate protek mane nogo thangwini o je istobiti somonde thik thik babe de borok istobiti khlai, thik thik babe de borok mane protek maso de borok omo abono sothik babe de narwk, abo kintu chwng khus khobor narwkya. Mane emon ki chwng to nijera to narwgo thik ase, kintu chini para protibesi de narwk kintu chwng tabukbo khobor khlaiya. Abo kintu chini bishes durbolota, chwng jate chwng jerokom narwgo atwi chini para protibesi tei chini upojojona o je je mane sotsongi poribar tongo, chwng jate jotono bo atwi khlai narwkna bagwi mane sanani bagwi ang khobogo. Tai emon to tei oro tei tamo sanani oro tei kaisa sana muchungo, mane oro je thakur je samani kok je bini banio je je mane istobiti somonde no thakur samani je jojon jajon istobiti korle kate mohabriti, sostoyini mukti ane rashtra soho protijoni je samani. Abono thakurni je oi bani jate chwng mane chini Tripura hasteno sothik babe chwng mane protek mane dikkito poribar jate chwng sostoyini bari ri manthung hinwi ang uro je to online o tongnai. Tabukbo jara sostoyini joto nayarokno ang bishesh babe kobogo thakurni je pasta niti o no chwng jate sothik babe romano, o je mane aboni udahoron somonde ang sana muchungo je chini yago kintu mane pasta yangul no tongo, yasi no tongo. Kintu ekta manwi no chwng romna thangkhai, oi pasta yasi bai no chwng romna nango. Pasta yasi bai jodi chwng romkhai, abo kintu tai sohoje chwng mane sarwi thangmaya. Jodi chwng aroni chemi tinta yasi bai ba duita yasi bai romkhai kintu abo sothik babe romi mane rommani wngya. Aboni bagwino thakurni je oi je niti somonde bo, oi je pasta niti kintu ekta bai ekta mane onga ongi babe aboni relationship tongo ba jorito tongo. Aboni bagwino chwng tabukbo jara sostoyini joto naya kok nang bishesh babe kobogo chwng jate chini chwng nijera sostoyini nanani chini poribar no chwng sostoyini mane poribar khlaini swnamnani abono wngthong. Abo sawino ang o sanja jorani sotsongo o ani samani bishesh khlaini songkipto mane purono muthakha. Jotonono Joy Guru, Bonde Purushottom, Joy Guru. Joy Guru, belai belai khwnathok khlaino thakurni koklam sai khwnarikha, chini borom gwnang Istopran, thakurni jajokormi chini Roton da. Belai belai hambai, thakurni thani prarthana khlaio, nini bektigoto, paribarik, pariparshik, tei jotono twijoloi, nini Damsorani joto guru bhai rok no twiwi, jate Istopran khlai tisai manthung hwnwi ang thakurni thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tamo haino hai, thakurni koklam sai khwnarinai chini tinini kwthar satsangoni twiphang okra, chini borom gwnang thakurni Ritwik mwtai, Nopuranjan Debbarma dada, ang bono koijao, kisa thakurni koklam sai khwnarinai tongo. Joy Guru da. Joy Guru. Bonde Purushottomam, He Doyal Thakurani. Poromaradhya Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujyopado Sri Sri Borda, Acharya Dev Porom Pujyopado Sri Sri Dada, Porom Pujyopado Sri Sri Babai Dada, Porom Pujyopado Sri Sri Obin Dadani kwthar yakung ani khulumung yapharo. Haino hai bini logi wng hayungni joto Thakurni samung tangnai takhuk tei bukhuk okra sak baksa cherai jotono boni jana jani khapangni hamari o ani Joy Guru tei khulumung yapharo. Ang tini ekta kaisa bisoy no nongno sai khna riwanw. Ei je gyan ni odhikari wngmani. Chwng bwtwi khe sobse bisi gyan ni odhikari wngma tei wng prithibi o tini sak jora twi je sobse guruttopurno chapter je prithibini borok bono pogwi miya, omo wngkha Ishwarni dagima twi je samung khaimani. Thakur sao je wng prithibi o Purushottomni khachuksa dagimung bai jara samung nangwi khai mannai, borokni 56 siri, orthat 56 purush, 56 siri borokni uddar wngo. Kaisa borok tomung bo Thakurni raidano maniwi kha kha riwi bini nogo tomung Thakurni o raidano songchai kwlang mankhai. Abono Thakur sao, "তোমাকে আর তোমার উন্নয়নের জন্য ভাবতে হবে না," hinwi Thakur Satyanusaran samung. Omo hai chwng jibono wngwi mankhai, chini jibono tei uanna nangya. Abo wngnani wngkha, rang bo rina nangya, gila gila. Chaya karwi bo tongna nangya. Kam duai bo tongna nangya. Abo wngkha prothom Thakurno blindly babe hamjakmani. Ang Thakur sara kichu sai miya. Omo khe hamjakmani. O hamjakmani bisingtwi bini dagimungno jokhon bo khorogo rujui twiyo, tokhon sao, 56 purush omo hai khe tini uddar wngo. Tei omo hai bohu gothona khnakha je Bisuddho Bamonno tomung kisu mudra, orthat tama, kasa, pitol, loha, ni thani khoksa phano masa phano rithung, bo jahate aro jugan riwi mano. O khoksa tei masa jugan riwi bo jokhon utsobo upobhog khaio, bo upobhog khaimani juda. Bini khapango eto, mane bo rimaya ni bising phano je khoksa rikha. O utsobo bo thangwi, tei utsobo thangya phano wngthung, thangmaya phano buini bukugo utsobni anondo khnamani bini bwkhao dhonyo wngo. Khapang sichai phaio, khulichai phaio, tongthokma bai. Aboni bagwino suppose apni se uansuk naidi, ei je Ampura o kaisa Bhogoban Sorgobhumini rup riwi kaisa bini tongkhor, tongnani tongthai swnamkha. O swnamthani jara jara jugan rinairok buddhi bai, phan bai, rang bai, ri bai, je mani jugan rinairok, borokni bwswk porom subhagyo wngkhana uansuk naidi. Wng prithibi jotodin tiki tongsak joratwi, omo tei kumaliya. Aswk mukumu kotor. Ang nwng bongso porompora jesang thang phano, omo mukumu le tongnai. Borok waire wai thwi thanai, waire wai achainai, waire wai thwinai, kintu omo to o mukumu le tei kumaliya. Oboni bagwino Bhogoban sao, je omo hai yo, omo wngkha abo kebo ani muchungtwi, nini muchungtwi swnam man ya. Chwng jemon akhra rok, ani nogo thakur mondir rok ani muchungtwi swnam, omo hai ya. Mo khe soyong Ishwar ni muchungtwi swnammani wngwi o jagao chwng jara jugan rinai rok moha moha jibon ni odhikari wngo. Moha moha hamyani hoite, apod bipod ni hoite rokha man. Abo mukthang ang salia apni songno onek kisu bumung, kintu omo mukthang bastob sotto. Abagwino chwng aro chaya ang mai phati saptao 3 din mui kothok bai chanani chaya kwrwi. Ang tini manwi mungsa ani naithok wngkha muchungmani paiya kwrwi jara rinai rok. Borok khe teibo bhagyoban. Karon borokni muchungmano bisorjon khaiwi Thakurni muchungmao borok logi songo. Aboni bagwino borok ei je bongso porompora hamkrai wngwi thango. Aboni bagwino jokhon kunu orgo juganni kok hwnkhe nokni bihik bwsa, buma bupha je tongma jotono jan jani mantwi jugan rinani nango. Obono porom subhagyo. Karon Ishwarni omo hai jagao kunu kunu jugo, agini jugo o omo hai sujug manya, khub kom. Tabukni jugo je chwng mano, abono porom subhagyo. Tabukni jugo bo omo hai khub kom no mano. Jemon onek jagao thango, mondir to gila mano tongo. Onek jaga thango, "He Prabhu, chini aro mondir kaisa khaina, mwtwi khaina, omo hai khaina," hinwi sano. Abo wngkha chini a jagani borokni muchungtwi khaimani. Kintu je jaga je borokni kunu muchungmani kwrwngtwi Ishwar bini khuk baithang samani, omoni gurutto wngkha sangatik, sangatik gurutto. Abo ang o gurutto no, mane aboni je nangmani, omono ang swbai sukurwi lapri songo buji rimai ang tongkha. Aboino chwng porom subhagyo, ei je mo dutala, Ampura o dutala somosto ja kisu hwnwi je ta kormo joggo choli tongmani, abo chwng kebo saya. Ishwar bini muchungtwi saka, bini khuktwi, bini muchungma bai, bini muchungmani bisingo chwng jukto wngkhai chini jibon sangatik donno. Aboino ei je jotto takhuk bukhuk chwngno ang sao, je Ishwar jokhon bini muchungtwi saphuru, ang riya nwng riya phano aro orgoni obhab kwrwi wng thango. Gilama omo hai gothona nukha. Amo jehetu Bhagwan ni soyong muchungwi samani wngwi aro orgo available wng thango. Mane bo je samani amo haino wngwi si thanai, bo khas khainai jesa khai phano. Ang khaya nwng khaya phano jesa jagani phano uri phai khainai no khainai. Aboni bagwino ang dada songno sao, chini ekta porom subhagyo, chwng je omo hai sujug mankha, aro chini nokni joto bwsa bwtwi buma bupha je jan jani mantwi je payasak chwng je kha sotoni orgo ri thangmano, abono chini porom subhagyo. Abaino ang wng paithago jotono kulum kwsa wng corona boya bohoma hai no tei yak kagwi kaham khe tongwi chwng o orgo jugan rinani phasingtwi Thakurni omono dakti dakti paina phasingtwi chini jotono bwkha jogo jogo wngwi tongthung hwnwi jotoni nukhungno kaham khe tongthung hwnwi Thakurni thani surui ang kok rom pairikha. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai nangkukmani kokno sai khwnarikha chini borom gwnang Istopran Thakurni Ritik Mwtai chini Nupuda. Kisa somoini bisingo ekdom kok bwchwlwi sai khwnarikha. Abono belai belai hambai. Thakur thani prarthana khlaio, nwng susto sobol tongwi, sukhi shanti tei anondo tongwi, jate somogro chini borokno nwng twidui tong manthong hwnwi ang tei waisa Thakur thani prarthana khlaio. Joy Guru. Tabuk chwng tini kwthar satsang raida onusare tabuk chwng paithak digini thalaikha. Tabuk Joy Radhe kirton khlai khwnarinai chini Istopran Nikhil Ranjan Debbarma, Tola Kami, Ampura. Joy Guru, khwna kaka? Khwnao, rwchapdi. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bolo re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bolo re. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda bole sada ঠাকুরে। Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bolo re. ছাড়ো রে মন কপট চাতুরি, বদনে বলো হরি হরি। হরি নাম পরম ব্রহ্ম, জীবের মূল ধর্ম, অধর্ম কুকর্ম ছাড়ো রে। জয় রাধে রাধে, কৃষ্ণ কৃষ্ণ, গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। ছাড়ো রে মন ভবের আশা, অজপ নামে করো রে নেশা। রাধে গোবিন্দ নামটি বদনে লয়ে, নয়ন নীর সদা বাস রে। জয় রাধে রাধে, কৃষ্ণ কৃষ্ণ, গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। ছাড়ো রে মন রাধে গোবিন্দ গোবিন্দ, গোবিন্দ গোবিন্দ, গোবিন্দ বলে সদা ডাকো রে। জয় রাধে রাধে, কৃষ্ণ কৃষ্ণ, গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। ছাড়ো রে মন কপট চাতুরি, বদনে বলো হরি হরি। হরি বল, হরি বল, হরি বল, হরি বল। হরি বল, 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 হরি বল। হরি বল, হরি বল, হরি বল, হরি বল। হরি নাম পরম ব্রহ্ম, জীবের মূল ধর্ম, অধর্ম কুকর্ম। জয় রাধে রাধে, কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। ছাড়ো রে মন ভবের আশা, জপামি হরে সারা। রাধা রাধা বল রাধা, রাধা বল রাধা, রাধা বল রাধা বল, রাধা বল রাধা বল। রাধা গোবিন্দ নামটি বদনে লয়ে, নয়ন নীর সদা বাস রে। জয় রাধে কৃষ্ণ কৃষ্ণ, গোবিন্দ বলো রে। রাধে গোবিন্দ গোবিন্দ, গোবিন্দ গোবিন্দ, গোবিন্দ বল রে। জয় রাধে রাধে গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। জয় রাধে কৃষ্ণ গোবিন্দ গোবিন্দ বলো রে। Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khwnathok khlaino chini Istopran Nikhil Ranjan Debbarma. Khwnathok khlaino Thakurno Joy Radhe Kirtan khlai khwnarikha. Ono belai belai hambai. Thakurni thani prarthana khlaio. Nwng nini byaktigoto jibon tei nini poribar, orthat nini ma bupha no twi jate nwng Thakur jerokom naima hai, Porom Pujyo Bada Acharya Dev Dada, Porom Pujyo Bada Sri Sri Baba Dada, Obin Dada jerokom naima hai khlai nwng tong manthok hwnwi ang Thakurni thani prarthana khlaio. Tei pasapasi nini sak salairokno jate twi duloi nwngbo istomoi khlai tisai manthok hwnwi ang Thakurni thani prarthana khlaio. Joy Guru. Abo nani sotsongo awaimani bwkhak thalainai. Abo ang chini borom gwnang Soityaban dada, Ajoy Gopal dada no koijao, nani sotsongo awainani bagwi. Joy Guru. Jotono no Joy Guru. Tini ni sotsongo belai kheno khwnathotok naithotok wngkha. Ebong jotono Thakurno twinai khorogo chobwi achugwi khwnawi jotono kha tongthok laikha. Angbo tongthokjak. Oboni bisingtwi khwnao chini dolaini sotsongo Same time o wngnai khwna 7:30, 7:30 o wngnai. Joy Guru, 7ta khlaiya, khlai 7ta khlai. 7ta o khainai na? Acha, acha, thik ase. 7ta same time o wngnai hinkhe, khwna Dhalai ni wngwi ang joto tini online no manjaknai ani guru bhai guru bun jotono no kobogo khwna chini Dhalai ni satsongo o manjak bai di hinwi nai. Joy Guru jotono no. Joy Guru, belai belai hambai chini Brojo dano, khwnani satsongo abai mani bagwi. Chwng khwnao teisa tini ni hai khlai jotono chwng pal khlai teisa manjak, manjak rok kwthar satsongo o. Tabuk chwng Purushottom ni doni rinani bagwi chini Isto Pran Lov Kumar Tripura Damsora Satsongo Kendro ni simi ang Lov Kumar Tripura no koijao. Thakurni Purushottom doni rinani bagwi. Joy Guru. Joy Guru. Bonde Purushottomam, Bonde Purushottomam, Bonde Purushottomam. Poromo Doyalo Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Poromo Doyalo Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Poromo Doyalo Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Boro Mata Sri Sri, Boro Mata Sri Sri Boro Ma ki. Boro Mata Sri Sri Boro Ma ki. Boro Mata Sri Sri Boro Ma ki. Jagat Janani Sri Sri Acharya Dada ki. Porom Pujya Sri Sri Acharya Dada ki. Porom Pujya Acharya Dada ki. Jagat Janani Sri Sri Borom, Jagat Janani Sri Sri Borda ki. Jagat Janani Sri Sri Borda ki. Jagat Janani Sri Sri Borma si Borma. Joy Guru. Jagat Janani Sri Sri Borma ki. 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 Jagat Porom Pujyapad Sri Sri Borda ki. Joy. Porom Pujyapad Sri Sri Borda ki. Joy. Porom Pujyapad Sri Borda ki. Joy. Porom Pujyapad Acharya Dada ki. Joy. Porom Pujyapad Acharya Dada ki. Porom Pujyapad Acharya Dada ki. Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada ki. Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada ki. Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada ki. Porom Pujyapad Sri Sri Obin Dada ki. Porom Pujyapad Sri Obin Dada ki. Porom Pujyapad Sri Obin Dada ki. Sot Songho ki. Sot Nam ki. Arjo Prishti ki. Bonde Arjo Brittim. Bonde Mati Borgom. Bonde Om Sri Devatong. Bonde Purushottomam. Bonde Purushottomam. Bonde Purushottomam. Poromo Doyalo Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Joy. Joy Guru. Chini borom gwnang. Din jahate chwng online satsang manjagwi mano. Tei phungo tini Google Meet, tini thinangni jati cherai sikla ni panda phung 6ta somoi jotto dada songno tei jotto dada songni bwsa bwtwi rokno ang jukto khainani bagwi koijao. Tei ang khwnani purohit wngnani bagwi chini srodeyo Dipuda Korni bono purohit tongnani bagwi Sipahijolani hoite sajak kha, bongni phone number kwrwini bonono saimanya, ang nono sai rijak kha. Da nwng khwna jehak khe bono purohit tongnani bagwi. Joy Guru, Dipul da. Da. Phainai tei guru bai guru bun jotono no hor kaham tei Jai Guru yapharo. Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru, jotono no Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru, jotono no Jai Guru. Jai Guru, jotono no Jai Guru. Jai Guru, Jai Guru. Jai Guru. Chini satsangoni Dabura Jai Guru. Jai Guru, joto dada. Chini Jai Guru, yang bwrwima, yang Jai Guru. Jai Guru.